Puilano lamsogo Risa TV News sabanokni bisingtwi ang tongo norokni Romi Krishna Debbarma. Tini haino hai phai sokphaijak Detabari kamio Chittaranjan bini hik Suklarani Debbarma belaino saksori hamyani bagwi borokni dukhu kostorokno lukurokno share khlainani bagwi. Haikhe ba thangnai 4 mas swkang je sak hamya nogo thongoro kwlai tongmani, nogo rang puisa kwrwini bagwi lukurokni thaini khoksa khoknwi manwi de sak hamwi mano hinwi. Phiyaba lukurok norokni khoksa khoknwi maya hinkhe phiyaba thwinani simino kaisa lama tongsi bini sai Chittaranjan Debbarma. Lukurokni thani salsa hajira thangkha hinkhe se phungo ongkhorwi thangkha hinkhe phiyaba sarigo a je buiniro hajira thangmani o rang bai se nogo mairok mai khapai tujao. Belaino nukhung chukyani bagwi sak ham nogo thangnani muchungwi tongo, phiyaba sak hamnani muchungwi tongo, sak hamwi bachaui maliya. Khowai sak ham nogo simino thangwi kisa misa treatment rok khlai manjago. Bui hai khe GB sak ham nok rogo thangwi hamwi bachanani muchungo, phiyaba nukhungo belaino choliyani bagwi sak hamwi bachaui maliya. Mokolni muktwi kwlaiwi phiyaba thongorono sak hamya bai solai tongnani nangkha. Belaino chukyani bagwi lukurokno tini koktwma thumnairokno ringwi khoksa khoknwi de lukurokni aro chubachu manwi sak hamwi bachai mano hinwi. Phiyaba nogo je tongmani manwi khwnwi tongmani bebakno phalwi naibaikha. Haikhe ba lukurokni aro khoksa khoknwi je samung khlai chaui choliwi tongmani o rangrokno kisa misa khai lukurokni aro hajira khlaibo sak ham nokrogo thangwi naikha. Phiyaba tabuk jora twi phano kormam hai wngwi tongo, sak hamwi bachai maya kho. Omorokni bagwino ang joto lukurokno Tripura hasteni kha gwnang mayarokno kok kwcharnani muchungo. Phaidi chwng kuai thaisa chaya kwrwi, cha kapsa nwngya kwrwi, chwng borok rok jono pas tei khe chubalainai. Khoroksa Tiprasa bo Tiprasa wngwi masa bai masa tei masa no jotono no chubalainai. Naitoni chaya kwrwi chini. Doctor rok chaui kisa hamkha. O, chini sak hamya bono kwlaijak tabuk bai 4 mas hai wngwi tongo. Belaino sak sori hamya hai khe ba nukhung rok choliyani bagwi tini lukurokni thani khoksa khoknwi chubachu manani bo sagrani puila swkang bomo hai rok khe nini sori hamya wngwi. Ani yak puila wngwi rongo. Yak wngma pore mukta khe yakung rok thangbai tongo, yak rok ta kaisa panse hamliya. Ang atwini lukurokni thani chubachu manliya. Je nwng doctor rogo thangmani, hai khe ba sak ham nok rogo thangmani, bomo hai rok rugi, hai khe ba bomo hai khlai khe hamnai hinwi nwng sa? Ano kunu saya. Rug rok romani. Rug romaya. Samaya. Doctor rok bo sak ham nok rogo, hai khe ba bo doctor rogo thang? Ang Khowai yo thangkha. Khowai chini ang ani rang puisa kwrwi ang tamo thangmaya. Puila swkang nini je sori hamya je chengmani, bomo hai khe swkang? Ani mo haino robon phaio. Ani mo robon mani bo mo khulini. Ang kuno dukhu bo maya. Abono hoito cha ang muktwi khe hinmaya rok wng thango. Hinmaya rok wng thangkha. Ta khai soi lumo, hoi, lum khaino sawi tei hinmaya. Je nwng omo hai khe porthokno sawi lwngmani bisingtwi, nwng doctor o thangmani pore kisa doma logi wngkha, aroni bithi berai rok chamani bisingtwi. Kisa doma nwngo aswk se. Tei doma nungya. Hingke aroni bisingo tabuk doctor rok, hai khe ba GB sak ham nogo thangna hingke hamnai, hai khe ba o tei sak ham nok rogo norokno thangni rok. Hingke kuno saya. Hingke norokno aro thangmani bisingo tabuk bithi berai rimani bisingo aro admission rok je narakma bomo hai rok aro norokno treatment tamo tamo treatment rok. Porikha rok jotono khaikha, sonography philok khaikha. Hwnkhe sudu matro ang agi delivery wngphuru ani wngkha kainwi hinwi sajak tongo. Hwnkhe abo simi se problem hinwi sao tei kunu saya. Tabuk nini je sori o kosto wngmani he tamo rok wngwi tongmani, chamani nungmani rok omo rok. Abo le ani mo somrino kosto sao, hinmaya nungo, ang kunu khaimaya. Ang tukuna bo tukui maya ang tongo. Mane himwi rok maliya ta tabuk? Himwi maya, muitu kheno last. Yathek rok khe bormaya hai rok de wngna, omo hai rok mani yathek bormaya hai wngo, hwnkhe mwtwi kholomaya, himya tongkhe tei himaya ragwi thangwi. Ang tabuk khe mo wngo bangsa mo, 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 mo bo wngkha. Mo khe jora twi tei wngya mo tabuk khe himya yathek koloi bo himya. Hwnkhe omo hai khe nwng tabuk tongmani bisingtwi norokni nok nukhung le bomo hai rok khe choliwi nukho? Kwrwi kwrwi chwng kaham tini khai. Buini kamio customer khai chaino tong, chwng tam tongnani kwrwi kwrwi. Abo bagwino naimaya 4 mas 5 mas twi khe dok saklaima tongo. Hwnkhe tabuk mane norokni saknani bagwi tabuk je o video naitonai ba Tripura hasteni saknang mayarokno nwng tamo kok kwcharnani? Ano chubachu rwui ani muchungma hamnani lukurok chubachu rwui. Nokni mo tamo para kwlai? Chini mo Dokhin Bethabari. O, nini mung khe? Nini mung khe? Ani bumung khe Sukla Rani Debbarma.